TV erederane Brighton Makori. Mbia mono murikyo ito Brighton Makori ase oroboti oruo chinga kiechoni go aba MCA kuru ase County Assembly ya Nyamira na barabo bamwegerera Matiang'i na kugania abega kwewa chinga kinyororo askeri aba motogena Nani gabere kago kora emiremere miya ase ense ya Kenya nabo igo bakomoche serikali ya Kenya kwanza ase okobatiga isko gotebia abantu ba mintonga pole ase obochai bolitwaro kiwetera ase omwana ominto Matiang'i enchera atairio molembe asama tukamaega makeiga etire Matiang'i na urua basigari tugategerera tukaganya matuko makeiga botuko bogakitara iri abante bamusumbua buga kibuoye Matiang'i no mosacha okoleira abakenye gas oromo Kenya na ende koro kigokorera Kenya gas ase miaka yonsi abasoborai bunomo Gusii okorunyamira tuategereira matuka yonsi serikali njaro sigwe ya Kenya kwanza ebitali tuabwate byonsi pie tuamioligwa ndoranyora getali kende omwana oito Matiang'i tarachi gosaba gasienda ase serikali na batu mogetenka alera yengia lakini wansire goturubanigwa bunomo Gusii bunomo Nyamira twaimokire tokorani ebitende. Dr. Matiang'i is not an individual. He is an institution and he is an investment that we have as a Gusii community. So whoever is trying or whoever is behind that act, kindly keep off. Because Dr. Matiang'i served the country to his best and he delivered, indeed he delivered. Actually, sisi tumekasirika na tukiambiwa si askari basi tunataka hao machambazi ambao walienda